الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين رب العالمين. Mtukufu mwanama Madame Baye, ntsosa zaho kwezi, mtukufu mnangaliyao. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngaridjo pvirilia mbapvi ye siasa, imma hu ngamdjo renga dakika ntsashi pvanu hurongoza uudhwiya ye mwanama Twiramu, harumwa video yaifanya usiku wa juzi, sawari hakana haki, tasawari. Sha upande wahangu nimwambiye mwanama Twiramu, kamba ngoni mwa ze ndrongoo nkuu Mwenyezi Mungu akorifahari, umma wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hanamba kahendeni: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Hawesa kasi ndo kheri wahe ziumbe harumwa ze umma zipviha zontsi pia. Haukaya si uamrisha ndjema, riharaza mbi, riamini Mwenyezi Mungu. Uhuwa wahe aya inu ndo kaya kadjamba ka تؤمنون بالله ho mwandoni. Sha iyo haita mwisoni. Hama si ndo kheri wahe ziumbe, be si uamrishana ndjema, riharaza mbi, riamini Mwenyezi Mungu. Yapvo ze ndrongoo mbili izo automatiquement nde ziripvehao harumwa uamini Mwenyezi Mungu. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ka izo kazitsi, amini Mwenyezi Mungu ukana etwama yo kantsashi. Mwanama Twiramu, e video efanya juzi ya heli dalao, hamusina mimi nihoza intambisha. Hakaya sontsi ngasina wanashe hatru, ngasina wanashe hatru, ngasina imalaho ya hatru sontsi riapviriliyao. Apvo lazima ngapvo warishindao, ngapvo ruwashindao. Sha ze réseaux zinu, zinu ngazizunguliyao ulemengu kamili. Ngazizunguliyao ulemengu kamili. Mimi mwananyaho, Musa ibn Abdallah uliyo Idris, mwanama Twiramu, ye video yaho ya juzi, intambisha mbapvi, dja ko itambisha wendji wa Komori. Yapvo ngeyo tsi ndziro mwananyasi Twiramu, ukaya upvauso wa Komori, wani uwatsahe samaha ika ze ndrongoo zila zo ratambisha, hauka lazima ziritambisha, haka kapvatsi mndru uzayo ulelo, yadjombe mwana mshinde, yadjombe mwana afanye ngo itrondizo, yadjombeya. Na udziro rahano pvandru ko, zila mbi zahatru sisi wasi, ngaridjao pvanu ridja ridjitswaze nguo harumwa ze réseaux, ronese namna wanashe hatru waliyo, odo wanashe hatru, odo wanashe hatru, odo wanashe hatru. Apvo nge mwanama Twiramu, wena dossier zindji uko uzamba, rizidungao, alhamdulillah, wo udunga ndziya ukaya utsivungwe madzina, sha namna pvoko ngwambe ili ze ndrongoo zibadili. Mimi hamusina di mwananyaho, mwandzani waho. Wallahi al-azim, ze ndrongoo izo ngamzambo ha Mwenyezi Mungu. Wala ntsuzamba ba nga ati sha ndo wazamba. Wala ntsuzamba ba ani ha ndrongoo za kisiasa. Ngamzambo kaya ze ndrongoo zila mimi zintambisha. Kaheni namna wonao ze ndrongoo ziliyo ha udziro, sha izo wo udo wanashe hatru. Wo udo wanashe hatru. Ngalazimu rihundre namna ya uwarongoza. Sha si ndo ushayishi ze ndrongoo zila usoni dunia. Idjo mkinisha pvaki wandru wa femiyo ze ndrongoo zila tsena wambe ngwandzo ze ndrongoo zitafsiri. Kwezi, mwanama Twiramu, mwanadamu we ukosa. Yo Mwenyezi Mungu ha, ayi mtrume hazamba, "ما كل ابن آدم خطاء." Hayina mwanadamu yo ukosa, sha hindri. "وخير الخطائين التوابين." She kheri wahe wakosa, wala wakosao ndo wakosa, watsaha samaha, waona kazi na ngozi nayi. Wotsi ufenya, Wotsi utombe, wotsi undwa dingoni, ka mndru hafanya video, hafanya ndrongo kabala, kufanywa yarengeze, sha hadja hundru ka aza commentaire, ngazamba uka aza ndrongo zipviri nayi, ye mwanadamu yatsengelee wananya, yatsengelee ye kaumu, yambe tsikubali ka ndrongo la zipviri nayi, na si ngaritsaho usamaha. Ze ndrongo zinu. Ile mada handani nakandza nambe pvanu kaya sontsi ngarilelao, sontsi ngasi wanashe hatru, wanashe hatru. Yapvo ye malezi yontsi piya rikelentsiza, namna ya wana yahenda mbiyo ye malezi yake mema, yake mema. Ye mwana mwa ze ndrongo zidongo ntsesa. Kahuisha wananyasi, ngo harumwa ze réseaux, wafili hana siasa na nini, na hunu ulezi ngo rishindao. O ulezi ngo washindao, pvanu ngena dhumana watahe ndziya ya ujusi ani ya urengeza ulezi. Kangari amini ngaridjuwao ka sontsi ngasi wananyashe hatru, wana hatru, wabana hatru. Wangamizwao hayina usiku yo hula Frantsani. Yo nde mbwana ndziro lazimu wana maturamu rigabili, wandru wagabili, namna hadja ufanya. Wandru waziye ze mauti za hayina usiku, zidjiri upvondze ya. Holi hanu ngwadjuwao ye cause. Watukufu wa Komori ngaridjuwao ye ntsonge za hindri. Ngaridjo fanya dje hata ze ndrongo zo zizilwa. Ngaridjo fanya dje hata ritunde wana. Ngaridjo fanya dje hata wana watawe ze twabiya ntsonge zawo, ze mauti zidjiri wizo. Yo nde mbwana nkuu yadjo tsonga, ani yadjo rifayi, enge pvapvo ha kungumano, enge pvapvo ha association, enge pvapvo ha wandru ze ndrongo izo wazigabili uha ukweli, wandru wahondra ne le shawiri mwafaka la uhifadhwi malezi ya wana hatru haswa waenshi upvondze. Ngamdjo roha upande uwo, watukufu, ngaridjo ndjia harumwa siasa. Mwenyezi Mungu haramba kaheneni. قل اللهم مالك الملك. Waambiye ka Mwenyezi Mungu ndo umiliki ufaume. Unika ufaume uwo yandzao. Hapvuha uwo yandzao. Hatukuza uwo yandzao. Hapvunguza, ani hapvungua uwo yandzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ze ndrongo izo hambia mtrume harambiye. Harambiya rishi. Ngapvo wandru wandzo wane no ungu ya firaha. Watukufu, sa rindjia harumwa siasa. ولله الحمد. Wala wandru rishindana nawo ye siasa. Raha kwatsukubali undjia harumwa le shindo la siasa. Sha wabaki na ze bwi na kufuru na. Djana ngapvo wakawena Mbadjini. Waremao. Bahi ngo ndziani ngo halisiu. Ngwambo ka pvanu ngari lazimu ribali, ezi nkali zidjo kubali yarende rambiwa Mbadjini ndazi. Yo pvo hadi, walo gari no hadisi ngapvo mndru hapara mwisho ya eze conversation zao. Bahi wamba ka pvanu ngari lazimu, ritsivumwa ndrongo zahe ntsi, na risonda pvo, na risolo de Azali. Na ritsotsaha mbira ambe hata, sha, pvanu apvasa inu. Emzambo kanga mwana wa wana roha Moroni. Karidja timizi ile rahundra Fumbuni. Riroha Moroni karidja timizi ile rahundra Fumbuni. Apvo rahe pare kedja hisa. Ewo lazimu ridjipange ba, ewo Mbadjini ngarikoma ndrongo hindri. Izo djana. Mimi, tsidji concentré nishiliye ele bundjilio la mndru amba hari ye docteur. Cadre, djau, djau, djau. Wandzo yarume ntsi. Tsidjipanga, tsikantsi. Nishiliye ye akili yahe, nishiliye hikima yahe, nishiliye zila tabu zila harumwa entsi, namna yadja djipanga wandzo yadje zibadili. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Haukaya, eka hakaniyo bese hatso ibadili baada ya ndjara zila ho zungoni. Haina mndru urongoa yapvo, apvo Azali nde madji yanwao. Malapvizo zibwi, bali izo mzifanya maha zaidi ya maha mfukare ngana ndawo. Kamdjashinda ma ani kadjabadili, hoba, hende santsi tsi kufuru. Kapvatsi mndru djana yahundra na faida harumwa ye mahadisi yakaufanyiwa, hau le bundjilio lakaufanyiwa Fumbuni, ne wandru wahe Front élection. Kapvatsi. Kapvatsi mndru hondana na faida. Ulawana kawaidha mana urongoa wo. Udjo arambiya ye maudu yahatru ngudjo ifanya. Ye ngufikiri yadje yafanye. Yeze tabu yamba ungizo leo, ndana yafikiri undazi. Azali na roho heri idje. Izo mmandisi zamba hale. Yapvo nge djana ridiri hunu antizidi toma. Ya ukayi raisi Imamu Ghazali Uthman. Haka Komori ngwandzao waishe wandru walo na hikima na akili na fikira. Sha tsi zibwi. Tsi zibwi. Alhamdulillah. Wakati ndo wo tsi dungule bundjula ho wandru wontsi pia, karidjaishiya proposition, karidjaishiya fikira, karidjaishiya manongo utsuka yontsi wabadilisha ntsi inu, wambo ze ndrongo katsi ndjema. She wandru wao watsobaki harimwa zibwi na utovu adabu, wabala ngwendao, na mdunge benzi yandiyo, almurada mdunde dje pvanu ni mikeni toma, ukwa Komori, wo uka hadja kubali kashituka waendesa zibwi. Ra. Edjo kori badile ntsi inu tsi zibwi. Sha nga manongo ndzima relewa urazida. Wasa ngudjuono kaya, nge lazima wadja datimize El Maarouf. Ko isa iwao hangerengezi wao, nge lazima wadja ke directeur El Maarouf. Bese ngufikiri kaya ngo cinquième étage labda, yapvo kana udjo ubitswa harimwa dirisha. Amwambioni kana mke makini. Wa Komori. Ba izo raka umwambiani ngamdjo uziona, ngamzionao. Wananyasi leo walo kinyume na ezi, rangu juzi djana hata leo, kapvatsi mdzima ulo tayari arambiye, ye ngwandzo yezi maudu yadje yarifanye, yo nde namna ya mndru wa siasa. Ye tabu fulani mwambao ngiyo, ye solution nyinyi mwipangao ndayi. Rwanda rizidjuwe. Sha tsi zibwi na kufuru na malapvizo. E ntsi djo kayi betonewa, ba mtowa zindji bo razida. Mtowa zibwi zindji. Mrapvi hakado zindji ha maneno. Kwezi. Yapvo nge, mimi tsika ulinda kaire, mwonano waho wa djana, ngwendo warambi, ani ngwadjo kaudja wa Komori, izo wadjo kaufanya. Rangu juzi hata leo kapvatsi. Kapvatsi mndru wa opposition, udjo ushindo, hakantsi mbapvi hanu, hamba apvanu ndrongo fulani ngizo mbi, mimi ngesika pvanu hakantsi djapvo, ngamdjo fanyao, nifanyao, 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 marapvi ha zibwi basi. Wakati nadjitswa, wakati nakayisha ula mbwaride candidat. Wallahi al-azim. Wallahi al-azim. Enge nge tsi keiri. Enge wange wade watsaha wasupe mwana wandzani wangu. Wende hende hawarongoza. Mndru amba ngwandzo yake raisi wa daula. Yafanya hutuba ya dakika sijui mengo mingapvi. Watsoma ndrongo ndzima ya ukaya, eka riwaswili ngaridjo fanyao. Sha zibwi basi. Razida djo kaka prezida nge zibwi zo rina mndru raisi. Hamara saya tsi zidu makiniha. Haukaya wa Komori ngwa makini. Ngwa aminiu, ngwa aramu, wa ukaya. Wananyasi, ngwandzo wabale uhadazi na ka, wallahi al-azim, kopvo pvira. Ngapvo nusu yahangu wa mukari, hata djo uhundra, apvo yo transition. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. Wandru wao ngwadjihadayao, wao, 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 wao. Ngono. No. No. Ani, wao ngwatsikala ngwarihadayao, sha hindri wa ukweli. وما يخدعون إلا أنفسهم. Ngwatsongo djihadaya ze nafsi zahao. Hari ngwatsahao, ezi ya maha mitsanu, watadjo uvoti wadjo fanya transition. Wakomori wabwe mashishe ngwatsungo ishe kamwe mashishe otanti. Sha izo ndrabo ngamdjihadayao, kamtsuri hadaya. Ala kulli hali, kamna sodjuwa uriyo doro, aye pvanu ngasoza, kartsa aux années 80. Ngono. Mrentsi, mkana baraka. Mwinyi baraka usidje doro hadaya. Kare pvanu mdjo ka urantse ezi. Ngono, mdjo ka urantse ezi. Rifanye transition. Yede alama ka wananyasi wanu wandzo ke pvanu sisi Wakomori. Kartsina akili, kartsuwara mbuwa. Yapvo nge, wasawa ndje harimwa mabango ya siasa, mashallah. Sha alhamdulillah, hata mpaka na masa inu, Wakomori kwatsona, emanongo wananyasi wanu wadjuko warwaliya. Eka leo inu, wadjuha wende Fumbuni. Ngweno wabekani, ngweno wabeka pvanu Azali katsina haja ne ntsi inu, Azali katsina haja nanyi, Azali, Azali, Azali. Wo hata ko, ani, wo wakaura maka pvanu ngwaridjihadayao. Haka eze dakika 40 wazifanya Moroni wenda Fumbuni, izo nge hale kwadjadjo waswili, yapvo wamba djini wahundru. Yapvo wamba djini wahundru. Na aritsufu mwa zindru djina. De ndziya iyo basi. Tsi hamba kalamu mdzima, ngwahadise ukarini. Ngapvo mndru mwandzani wangu ko, akanya na yapvo hapara mwisho de conversation. Bahi pvo waswili ntsini mwa shongo. Apvo ndapvo wandisa, pvanu ngamwona pvanu ndoro pvwa ntsini mwa shongo. Pvanu ndapvo ndzao ha ntsini mwa shongo. Wanu koli, ze voti zinu nguzo ndziro. Kaona e pare inu. Kayidondza ifanyihe pvanu, sesa mapvo koli ngari. Ani pvanu ngwahadisi, ngaziwarwao. Aka pvanu ngapvo walo Moroni hunu, watsodjo ka wala hazi la ngefanyiwao. Watsuka urambuwa. Hata ngapvo wabaliwa Moroni hunu, wenda Fumbuni, waredjeyi wa Moroni ka a. Wanu koli rikani ngoni, wanu zinu ngazibadiliu, zikateka uzidjuwa. Wao, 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 ani wa, ayohi wa rokofanya wao, wao, wao. Apvo nge watukufu wa Komori, wananyasi. Mdji unao pvondze, na mrentsi mtsi wakati. Mtsi wakati bwa Komori, raha kwatsuona, mdjeni mwambieni kwatsuona. Ekaya, e mabibonda ya dawala maopvoza wavumbula pvasa inu, eze nkoroshe mpamba. Kwezi. Eze nkoroshe, apvo zo mapvamba. Wakomori kwatsuli nyaka ya wandru wala, ndo wadjuka udja watowa harimwa ze tabu. Hauka hindri, wasa wandiso ishiliya. Wandiso observer. Kapvatsi hata manongo yendza akili ya hikima wandru walo nayo, na yo tsi djuko wadile Komori tsi zibwi. Yapvo nge, amrudi ndedje pvanu nimwambiyeni pvanu. Ukaya sisi wasaya randiso makiniha. Tranquille. Randiso makiniha. Hakaya karishindana na wandru. Rangu 2016 hata leo, ngaridao harimwa voti maudu. Wandru wa ukati na hata mba mshindzi, na mba mpango wa ipanga so, ndo tsode Azali rangu juzi hata leo. Ena rishukuru Mwenyezi Mungu ba. Wananyasi, wasawisa twama. Na ngwadjuwao uka kwatsina pvo pvira. Nidje pvanu apvasa nunambiye Mzimba, bo mzi, kuna ushinda ubaye Mbadjini. Hoka pvanu Wakomori apvasa inu ribadili. Karitswendesiwa ha mare na upepvo, ngarandzao zitrendwa. Nasi ngaridjuwao ntsi yahatru, ngaridjuwao ze ntsida zahatru, ngaridjirambuwao. Kena udja rudo hadalwa ni zisimu za madzina. Ah, Maître Mzimba. Tsidji, izo ndrongoo za sazala wa hale, ngaruonao. Wewe, Maître Mzimba, we ndo rambia ukaya ema si watru mararu, na mdiwa, ariridiwa ze Maore, wende wazamba. Wotsile mndru ka udja nenda la Komori, tsi nda. Tsi Mzimba. Wala tsi le docteur yola, Yamba hari pvala ye docteur. Raka umwishiliya djana, wallahi al-azim, ndjadunga le bundjilio la he CRC djana. Tsika tsinishiliye, ola amba candidat, nishiye ye programme yahe, nishiye zo afikiri, djatsi hunu malambe madjaya. Dala madjaya mzima, ani ya razida wayo, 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 wayo. Alidjo fasira razida. Wo, nangwa sans domicile fixe. Ando Moroni, ando wastaarabu, wala pviza mnu. Wakaudjua ka razida tsi Moroni. Ono. Wakaumdjua. Halafu asa ndo mpara razida, ani mndru djende, djende. Ndo wastaarabu, ndo kaudjua ndo wandru shima, ani shistaarabu, ndo Moroni. Baika utsoishile docteur uwo, amari heli arongoao, ngotsoona ani, keri razida naye. Apvo ngatsidja ba ndo nimwambiyeni kaya ze voti ngazo uhisa le 14 janvier. Wala kawatsi Mkomori udjo shandziani, hasibabu ndo opposition ila. Nini wamweteleze nika, neke msomo ye sharia. Shila mwashiharaya, juzi, mwashikubali 2019, 2019 mwashindwa, mwarudi mwashiharaya, bana mshindwa, neke mwanu, ye maha mingapvi, maha mfukare mlo pvanu msongora uwa, mshisomo mwangaliya, ngamshidjuwao. Neke mshisomo, mshitundu ngamshidjuwao. Haka pvanu, ngamdjorudi mshimaniye tsena février, rangu le 15, rangu le 15 janvier ngamdjorudi mshiharaye. Apvasa alhamdulillah mshikubali. Mshikubali nganyi makandida, ndrongoo zayo pia ça va, mzikubali. Sha le 15 janvier ngamdjorudi mshimaniye, tsi problème. Apvo nge watukufu. Ndakana nike mleleo. Ka pvanu esu hake tsi ndjema. Sha tsukandza djeri hadisi mbapvi. Hau pvwadzima. Reshelezane. Nidi nirongoze ha message ya mwiso wananyasi walo Ulaya warauwao no rabiha. Namba hari ngwadjo kandza djamene voti. Nwambe ukaya keze wasa watimize nyikumbi ho na wapashe wadjeza. Kasa timize nyikumbi, na wapashe wadjezao wadje wafanye zadjo ufanya. Sha na shile ndrongoo ndzima kentsi inu mdjuwa na madhwamana. Au basi. Alhamdulillah, wasa wazini ze nyikumbi wakaandza, safanya ze furaha wakanazo. Wadjo udja warodjo midjini walale. Sha djo kandje mane kanyi wandru, mlo iho mwasubiyao, nenge mdunge ya avion mdja, mdja mfanye kampanyi. Yende adjo kandjema. Nenge mdja harumwa ze voti. Mnaso hadazi. Nuhada wo wandru. Namba hari ngaridjo kafanya. Ngaridjo fanya. Ani. Na mnatsi pvanu uhadazi ufu. Na mnatsi. Pvanu wakati uhadaya wandru usaufu. Nganya djimbo iho amnongoliso nando. Mhadaya mndru nge daba, ngamhadaya kwatsudjuwa. Beba ni nganyi malaba, kaka ndo kiwa ngamri hadayao, ngaridjuwao, kaka ngamri hadayao. Ingo wandru wawo wakana dalao la urende ntsi inu, wadjuka walirende, sha kwatsina shawiri, kwatsina dalao. Tsi djana, tsi leo, tsi maudu, kwatsina. Apvo nge, tsandza niwapveshe message iyo, ndo udjuwa mke iho, na mzidi ho ndo na mabangwe mfanya bundjilio hanyu na mkazane, sha pvasa inu mratsi heya amba ngulapvizo opposant. Mtsambe wona ndrabo, mtsambe wona fiki, mtsambe wona hadazi, ba izo tsimwambiani, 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 ka wanu wandru wa ndrabo. Tsimwambiani ka wandru wao kwatsina faliki. Izo tsimwambiani, tsimwambiani. Leo mtsidjo heya pvanu mwalapviza, na mzidi uwa pvama. Na mzidi wapvama. Sha izo mimi tsimwambiani ukaya. Yandzo ambe yari Mamadu Sukari. Wo mdru djihadayo. Yandzo ambe yari Maître Mahamudu Sukari, wo mdru djihadayo. Wao pia, wao wandru wa mafitsi. Wao wandru wa mafitsi, wao izo juwe. Amwambioni. Wallahi al-azim izo juwe. Na mwauzise ze fikira walo nizo. Na mtwauzisa. Wanu ngwafikiri usiasa shinu hindri. E barnamaji hawo hindri. Wapanga hindri. Era ngudjuza hata leo, za bari hindri watsona mapvahanu pvadzima pva udunga. Tabuka izo kaseti. Izo juwe. Mfano. Kwezi, sa ukamle ba, mana mna namwambiani, ukaya wanu wesu haketi djema musnadi, nga, so, swale mevu. Le djuwangu lo kale makati yanu ze. Sha tsikandza djeri hadisi mbabele shede zane. Nambiwa wananyasi wahe komba, mwana wa Mbaye, komba ne continue. Bwana wananyasi wesa zo hamba. Kwatsina zo hamba itso, apvasa inu mwatsi mili ndo tsukana na pvidza Azali. Kotsi ndo horiliyo si wasaya mwana entso mbe madjaya hawo. Sha makini ha mwana Mahamada Mbaye, Mbaye Gwandzima. E Gwandzima. Le 15 janvier apvo, wandru wasa wa fête ri, wahisa. Ngaridjo linda le 26 mai Azali yadje yarenge dhwamana. Aredje, ngudjo redjeyi hazini le 15 janvier. Hata djo kofanya investiture. Mbapvi ya muhu makinisho mwana Mahamada Mbaye. Hakuwa Komori wasawa ile, epvanu ngaritowa za dhiri pve hendo. Ze discours zatolwa djana. Mnatsorambuwa ze ndeo, ne ze ntsabuho za makapuka, za wandru kora hawa tu ani kwadja haduli. Wawo ndo mari ngwandzo warume daula. Apvo nge kwezi mwana Mahamada Mbaye makiniha. Na utsikubali ushangaziwa, utsikubali huranga utama, si mbele wandru wa mafitsi, be kada opposition wa Komori, ntsimwambiani ka wanu wandru basi, wanu wandru kabu, ce sont des ratés politiques, wa Komori wasa ngwadjuwao, hata mpaka ndapvo, tosa, na salam, dju ya hatru. Ok, yapvo wakati wasa tsena, inshallah taala.